Praise the Lord. Hallelujah. Ina Jesu min tawh khatvei hong mawk kik ing ei. Ina video ngen mimal kim Topan a thak ina thupha hong pia hen la. Ina, a lamdang tak ina Topan hih kong gen ina ka Pasian kammalte tungtawn ina Topan a thak ina hong dawng ngiat hen la hong hopih ngiat ta hen. Ina tuni, a sawt vet lo, Pasian kammal tawmcik khat gen nopna lungsim khat ah hong suak mahmah ahih manin ah, tawmcik khat dawimangpa in ah ei Khristian thu um mite Pasian ta hi khin napi hangin, Pasian a hi khin napi hangin, bang dawimangpa in ei hong bawlsia thei veve. Bang dawimangpa in ei hong gimsak thei veve. Bang dawimangpa in ei hong nasak thei veve cih tawh kisai in ah tawmcik khat, Pasian piak kammal, kammal Lai Siangtho tawmcik khat hotsawnna thapiakna khat nei nuam ing. Bang dawimangpa in ah thu um mite tungah siatna bawl thei, hong gimsak thei, hong nasak thei veve hiam cih leh Topa in ah nam thum hong pia hi. A hang nam thum Topa in hong pia hi. Nambat khat ah Pasian phalna om lopi a dawimangpa in eite nuntakna sungah na hong sem thei lo hi. Tua pen i tel ding nakpi tak thupi hi. Bangbang a i hi zong a Pasian phalna om lopi a pen Pasian tate tungah, Pasian sisan, Jesu sisan tawh kileisa Pasian tate tungah pen dawimangpa in ah pen Pasian phalna om lopi a pen bangmah hong sem thei lo. Hallelujah. Praise the Lord. Nambat nihna ah, ei mahmah in ah dawimangpa mun i piak kei nak leh, ei mahmah in ah dawimangpa in ah ei tungah na hong sep theih nading a kongkhak i hon kei nak leh pen dawimangpa in ah a ut thu a i nuntakna sungah pen na hong sem thei lo. Bang i nuntakna sung dawimangpa in na hong sem thei hiam cih leh, mun i theih loh kikal ah en mun pia kha ahih ciang a, i theih loh kikal ah en kongkhak, amah hong lut theih nading a kongkhak hon kha ahih ciang a, tua hang a dawimangpa i nuntakna sung na hong sem thei, hong gimsak, hong bawlsia, hong nasak thei ahi hi. En mun i piak khak man hi. En amah hong pai in kongkhak i hon khak man hi. Maw? Tua khit ciang ah a thumna ah Topa in ah bang lak hiam cih leh Pasian thu man lohna, Pasian thu i man lohna, Pasian i sawlna bang a i gamtat lohna te tungtawnin zong dawimangpa in ah eite sung na hong sem thei. Pasian thu i man lohna, Pasian aw i ngaih lohna, tua khit ciang Pasian deihna bang a i gamtat lohnate hangin ah dawimangpa in ah tua tungtawnin ah i nuntak sungah na hong sem thei hi. Tua manin ah hih teng thum hoih takin ah, hoih takin ah, ciaptehsak un. Nambat khatna ah Pasian phalna om. Nambat nihna ah ei mahmah in mun pia kha, ei mahmah in ah hong pai nading, hong lut nading, hong sep nading kongkhak hon kha. Maw, nambat thumna ah, nambat thumna ah, Pasian thu i man lohna hang a dawimangpa in ah eite tungah na hong sem thei. Pasian in gen kei in hong cihna te, hong cih hang i gen khakna, i pau khakna, i sep khakna, i bawlkhialh khakna, i etkhialh khakna, Pasian thu i man loh, Topan sem kei in, ne kei in hong cih napi in i nek khakna, i sep khaknate hang a tua tungtawn a dawimangpa in eite sungah na hong sem thei. Hih thu thum pen a pi pen ahi hi. Topan hong lahna. Tua manin ah ute naute, tun video kik ah bang hang Pasian in ah dawimangpa eite nuntak sung hong bawlsia ding le hong nasak ding, hong gimsak ding bang hang Pasian in ah phalna pia hiam? Nambat, koi bang dan in ah en thu um mite in ah, Pasian nasemte mahmah in ah, thu um mite mahmah in ah dawimangpa mun pia kha zel hiam? Koi bang dan a i sep ciang, koi bang dan a i bawl ciang, koi bang dan a i om ciang na dawimangpa in eite sungah na hong sem thei, en mun a pia kha hiam, kong a hon kha hiam? Tua khit ciangin ah Pasian thu i man lohna hangin ah dawimangpa in ah koi bang dan a eite sungah na hong sem hiam cih pen tun video kik ah pen kikum khawm ding hiam? Nakpi tak a thupi hi. Bang hiam cih i tel loh, i theih lohna hangin ah dawimangpa in ah a tuamtuam a tuamtuam in ah hong khem bawl in ah, dawimangpa pen tua zahpi a pen a pil lua le a hat lua, a vanglian lua hi lo napi in, ei thu um mite na pen i pilvang lohna le i khuaphawk lohna hang a pen amah a pil dana, amah a vanglian dana na om kik bilbel zaw hi, hi zaw hi. Ei Pasian tate, Pasian tate, Jesu san tawh kideihsa Pasian tate i sungah Kha Siangtho vangliatna a neite, Jesu i sungah a neite pen dawimangpa sangin ah a vanglian zaw pekpek, a pil zaw pekpek, a siam zaw pekpekte hi. Topa deihna bang na kalsuan peuh. Halleluiah. Praise the Lord. Tua manin ah Peter masa lian 5 a neu 8na sungah, note pilvang un, khuaphawk un, na galpa uh dawimangpa humpinelkai bangin a nek ding zongin vak kawikawi hi ci. Khuaphawk un, pilvang un. Halleluiah. Tua in ah Pasian kammal hih tungtawn in ah Topa in ah a lamdang teng lawm ngiat ta hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tua in ah video kik ah ngetsak kik un, ute naute. Dawimangpa in ah thu um mite nuntakna sungah en thei lo, tel lo i hih manin ah, i theih loh kikalkal ah, i tel loh kikal, i khuaphawk loh kikalkal dawimangpa in ah i nuntakna, thu um mite nuntakna sungah pen deihdeih a Pasian nasemte mahmah zong pen hong zang hi. Dawimangpa zat mi kisuak thei hi. Dawimangpa i nuntakna sungah a ut bangah mun hong la hi. Bang hang? Thei lo. Koi bang dan dawimangpa hong pai hiam? Satan koi bang dan i nuntakna sungah mun hong la hiam? Bang hun tengah dawimangpa mun hong la hiam cih zong kiphawk kha lo, kitel kha lo ahih manin ah, i tel loh, i phawk khak loh kikal ah pen dawimangpa in ah pen a ut teng sem khin ta i nuntakna sungah. A ut bangah hong zang khin ta. I phawk theih lohna hang le i pilvang lohna hang hi. Praise the Lord. Halleluiah. In ah mai uh video kong bawl kiknate ah hih thute pen hoihtakin a kikum ding hi hang. Praise the Lord. Topa in ah hih video na en a tungtawn in ah a thakin a thupha hong pia hen la, a lamdang teng in ah Topa in ah hong lawm ngiat ta hen. Praise the Lord. Amen.